Mae amgueddfa ac oriel Gwynedd wedi ei leoli yng nghanol Bangor ger yr eglwys gadeiriol, sydd mewn lleoliad hwylus gyda'r digon o le i barcio. Dyma unig amgueddfa gyffredinol y sir. Yma cewch bori'r casgliadau o eitema megis dodrefn, tecstilia, archeoleg, yn ogystal â nifer o bethau eraill sy'n rhoi gwybodaeth fanylach i ni am hanes Gwynedd. Gewch gyfle i ddarganfod sut oedd pobl yr ardal yn arfer byw, yr hyn yr oeddent yn ei fwyta a'i wisgo, yn ogystal â'r tebygrwydd rhwng y gorffennol a'n bywyd ni heddiw, o hunaniaeth a Chymreicdod, yr Eisteddfod Genedlaethol, y wisg Gymreig ar ddrai goch, ac effaith crefydd ac addysg ar Gymru a'r Gymraeg. Mae nifer fawr o eitema o'r oes efydd yma hefyd, gan gynnwys gweddillion angladdol ac yrnau o safleoedd megis bedd Branwen. Ceir yma dros 700 eitem o ffabric, gyda dillad o ogledd Cymru sy'n dyddio o ddiwedd y 19fed ganrif hyd heddiw. Yn un o'r prif ystafelloedd mae detholiad o gasgliad Dorothea Pyw o Ynys Gain. Gwnaed y dodrefn yn lleol a phren a dyfwyd yn yr ardal, ond mae rhai ohonynt yn adlewyrchu'r ffasiwn yn Llundain a'r cyfandir. Mae'r gegin Gymreig yn dangos dodrefn llai mawreddog, fel setl dderw ger y lle tân a chryd pren. Yn yr oriel ei hun mae posib gweld gweithdai celf diweddaraf, gyda gwaith artistiaid lleol yn cael ei ddangos, cynhwysir darluniau, ffotograffau a cherflyniau mewn rhaglen amrywiol o arddangosfeydd dros dro. Mae hefyd siop ar y safle a chyfle i gael yr anreg unigryw gyda amrywiaeth o grefftwaith safonol.